алсаң. Мен отту өшірмеппіз ғой, все, өшірдім. Жинай берейік. Нормально ма? Дәлін, что там, Нұрлан? Нормально ұйықтадың ба? Е, нормально ұйықтадым ғой мен. Ё-моё, жаман құрылдап ұйықтадым ғой. Мен ашыш түнімен туалетке жүріп, кешегі сосискадан. Ё-моё. Ана жинап кеттік. Жинап ұйықтады да атау. Мен видеоға түсіріп алдым деп. Мал. Давай, ну. Так, я айтасың мен видео түсірем, аманда сөйлесіңдер ма? Қосамыз-а? Давай. Бірге аманда сөйлесіп. Кем бірге? Так, кеттік ау. Что там? Бәріңе сәлем достар, я сендермен бірге, мен Айш және де мен қасымда Дейлин мен Нұрлан. Что там, амандасып кеттіңдер? Сәлем достар, қалайсыңдар? Бәріңе сәлем, сізді мен Дейлин қалайсыңдар? Давай. Эй, қалайсыңдар? Что там, эх, қайтамыз. Бүгін қапшы, общий ролик. Видеотубер мен. Ия. Давай, налып жинап тұрсаң, кеттік сөйлеп қайтайық үйге. Тоқтай, мен эх, Наталды беге жаттым ба мен сонда? Жатқа шалып жүрсің ғой. Костер жағамыз деп шаптым ба? Жоқ, костер ұшып тұрамын ғой, мен жүрмінде бар ғой, мен дырава. Ой, мен жина. Ладно, онда. Так, сен де фасқар жинап жататын төсегің. Ой, жина, жина. Жоқ, жиналамыз онда, да? Анда барамыз ба? Қай жаққа барамыз? Жүр, наяқпен барады, жүр, наяқта. Так, кеттік онда. Жүрмін, жүрмін. Что там, Нұрлан? Кеше айтқан қызың аты ма? Ой, ойнайтын, ойнайтын. Менен бірден расып жүрсің деп ма? Жоқ, ой, кете қылмайды. Что там, үйімізге айтады біз, неяқты емес? Мына жақта ғой, по идее. Ауыл не? Ана жақта, ана жақта емес пе, вроде де, да? Ана жаққа барамыз ғой. Жоқ, мынау жат. Е, қайдасыңдар? Ноне, ноне? Е, аш жоқ, мынау жат, мынау қара. Не бұл? Чего? Что за? Не мынау? Не, мен бармаймын ана жақта. Ана жақта явно кешегіде Мұрат Абдулла сияқты бар, псих жүруі мүмкін. Қошай ол кешегіде, ол басқа жағдай ғой ол деген. Қызық сияқты, ішінде бірдеңе бар сияқты. Көрейік, көрейік. Тоқтан, мына есік жүрді. О, менде кепка бар, менде кепка бар как раз. Так, мына үстіндегі тас менің басыма құлап кетіп жүрмесің. Ой, ұстап тұр. Абайлай. Абайлай. Все. Нормально. Уйбай. Ой, кім ну? Е, мына точно Мұрат Абдулла емес па? Кім анау? Кім болды па анау? Білмеймін, бұл өз өзімен жүгіріп шықты да, кіріп кетті ішке. Я қорықпаң, менде кепка басына салып қойдым. Үшеуміз ғой, бір адамнан қорықпайтын шығармыз. Е, е, давай, давай. Криша, бастарыңа түсіріп тастасын, абайла. Сол ғой, ема құлаған ғой анау. Соны айтамын. Жоқ, барып көреміз, а? Үшір ана жақта Нұрлан қарап. Ана көмектесу керек, ана қолы байланып тұр. Екі қолын байлап тастаған дейді. Сен үлкен шығар арамыздағы. Сол ғой. Давай, Нұрлан, братан, сделайк. Мен еріткендей деп па. Қайсы, мен бармаймын ба? Жақсы, жақсы, жаным. Арамызда ең қорқақ. Мен тығылып қалдым мына жерде. Жатын ау. Білмеймін бірде. Ну, атам әлде лук бізге стрела беріп жатыр ма? Жұрт мені. Е, анау атынан сындырып тұрдым, все, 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 сындырып тұрдым. Все, атпайды, все. Күріңдер. Не болды? Давай, алдыға өтін. Өтін те. Давай. Жақ барайыншы алдыға қарай. Давай, давай, жақсы. Ё-моё, жақсы. Алдыға жүрсе. Ой, қорықтар ай, чот. Ойбай, ей, ей. Құры. Е, ұрма жынды ма? Ей, кет. Кек емессің ба? Құры. Сен кешек емессің ба, досым? Я қайдағы досым, құры. Кешек емессің ба? Е, ашық нау, кешегі емес мен менің басымды құмғаттық жерген. Оғын ау. Е, орман жынды ма. Ұр, ема, кім ну? Ей, балам, таңдың ба мені, әкең ұға мен сен. Құмас еді өйді. Ойна отып. Не? Не, брат, әкең мен сен таңдың ба? Сен мен таста жерінен ғой, тек больницаға апарып. Е, жатай өп сен сұрақты. Е, айшоқ маңға бі? Йо, майо! Е, ма, салқың ұнай, морг сияқты ұнай жер. Бір шал жатыр үстінде, кейім. Е, нау деген докторды өртіп тұрсаған ғой? Ой, ішіне. Қолыңа таплоғың қыса жүрші. Бұл жайына атасы ма, папасын айтсаң да, үстіне ақ кеу алың ғой. Е, жоғы, психбанчадан келген ғой, қаршы, докторды. Оян, братан. Қайда оян көріп отырсың, өліп қалған. Қаршыш қаншама қан жатты мына жерде. Мен ол шкафта бірдеңе бар. Қуат кең ғой. Тау тірі ма ана әлі жүр ма? Е, ұстап алайық қананы, бізді өлтіріп тұр. Давай кет, жабылың, бір шетке ұстап аламыз.
Укол, укол сак бул. Мэ! Уйбай. Так, каптала такан, такан. Отравление залам. Кой. Всё. Всё, болт стан сак. Менде блоктор барт менде. Жопчич мен вообще. Чыгамайчы. Бемен нан. Полицияга чатты мен. Корой. Всё, болт жопчатык норман. 15 дан байлам. Нагара канчама не жасаган ул? Зелер жасаган ба, не истегенби? No, вообще лаборатория оқсайды екен, андай бір деңгейге сондай. Оғым келмейді ешкім. Е, моделін саған машина болды. Е, құрай. No, ашуақтың болашақ заты ғой. Отыратын. Міне. Бізде сүйік жатыр. Е, бұл сүйік жатыр мына жерде. Мәс саған. Шырылып отыр ғой мынау. Ей, сен мына сүйік. Мына жойылшы бактериялар жеп тұрсаң. Ей, ота бір басын, е. Е, басынаш. Тұрын көрейік. Енді қара Нұрлан қара бағана кеше айтқан псих деген осы ғой. Сол тұрғыршы не ана көздерін қаяққа кетіп қалды. Кешегіде мен е ұрмай е. Е ұрмай е. Кеше деген мені басымнан таяқ беріп басымды еше құмның ішіне салып қойған. Еше сосын долямды алам. Мә. Мә. Кеше дәрімді салып алайын нормально. Зелье отравление деп аталады білмеймін. Мә. Нұрлан мына балықтың бетінен салып қойш. Жаска. Чапаля. Лиш. Ка лиш берем. Чапаля. Мәза. Қалай кем балық? Аңға бәңе. Разрыға тұрып өтіріп тұрсайым жақ айта. Ей! Так, мәжді не дейді? Разрыға тұрған дай. Құрай. Ема, анаңғары компьютер артында. Ана компьютері. Е, жауып тұсай, салшы. Е, кәңгі. Күт кем ғой, нау кәңгі. Ого. Еба, шығамыз, оны тістемейді. Е, мұна жерде бір мәне тұрай. Нан, шығам ішінде адам жоқ па екен ан бар сияқты ашпа қойшы шіріп жатқан шығар болды ішіне вампир шықса да деп мыналарды ашуға желанием жоқ мен ана морсан басын суыратынға ішінен біреу шығып тұр и так соны айтамын ашпа қойық лучше нарды так болыңдаршы менімен достар мына шалдың беті ағарып кеткен ғой дат ау қан жоқ отқан сияқты ғой анау бізге бірден айтып отқан сияқты ғой ашып көрейікші ашайын ба Саба жебейм ба, атат қылым ба, артынан ба. Қолымды ашындаршы. Ей, отыр ей. Қолымды ашындаршы. Ашамыз, ашамыз болып тұрамыз. Ей, ей, ей. Шықпа. Отыр ей. А, не сұндық, артында сұндық тұр ананын. Так, мен жүзде укол жатыр ей. Алш. Той, укол тұқпы бек мүмкін, есіне кететін шығып. Служайына тығып алып, біреуімізге кез. Ерен тұқсан не бар екен? Давай тығып көрейік 5 мен деген грозныймын ғой ешкім аямаймын. Кел тексеріп көрейін дай. Е, жынды? Мал? Е? А, деп ойналады ме? Дым болмады. Ішінде дым жоқ қой қолың тупой құрбысқа маған инесін тығып алуың. Сенді е. Че ты маған аптыран жоқ мұрт кетесін жақтан? Мұна аналар ғой. Юқтатып тұрып алып кетіп. Псих байынса апап тұрсаймыз ғой. Зелиямды пісіріп жатырым бенде шеш ғой. Олан жерде машина бар еді ғой е? Апарып сияқты сомен. Машина бар ма менде? Жигули ма? Е о машам дейтін мен есек қолы. Не жер кестейін ғой. Кесте отыр қайта қысын. Соғы. Ана демалатын жерін ашып қойды. Бай бетек. Нан деген. Юқтатып тұрайық та. Кетіп қалайықшы. Артымыздан кешені жүгіріп жүрсе. Кән, тоқташ. Қақы ұйтпаның өй. Сұмышсе? Жоқ, шығы қара нұрлан. Е, оқ, басық біткен жоқ па? Тұтан сұмышсен, сандықты дым жоқ па? Че? Қайда айтық па тұл? Қайда жоқ кетті? Артың қасып көбейін ма? Е, ода қолында кирка олды ма? Жоқ ешкім прикинь. Ой, тупой Дейлин бағана киркан лақтырдың ғой сен анаған. Е, жынсың ба киркан мен өзімде? Е, мында жүр. Е, алу керек енді. Отыр. Мында. Е, мында деймін. Тұғып отырмын мына қасып көрсем. Мінезір ғой, мінезір, мінезір ол. Кеттепті ол басы міне. Е, короче, мына жерге бар ғой. Наған бет. Сүйіп алайыншы сен. Мана төсекті қояйын да. Осы жерге ұйықтатып кетейікші, бемеле. Мә, кеше үшін. Шома. Короче, Нұрлан енді Дейлин бізде осындай, короче. Бәрің әргімді ұра берді, ашмарос қыздардың басына кеткен адам ол. Сөй. Базар жоқ. Болды, ұйықтады. Қойған. Жібе, ұйықтап қалды.
Kaçtı. Atma bozun kaçtan turgan ba? Turup uyuktar özü. Э, болмайт, кайтадан урам мына. Полиция заңдау керек. Мә, всё. Сондай беш онда. И түн боп баратыр, ауылымыз біздің айрылдан нұрлан. Қоя, полиция шақыр. Әже, связь жоқ, кеттім мен. Кеш боп кетті өзі. Қайда барамыз енді? Мына яқта еді ғой. Жоқ, палатка сайымыз ба? Э, наты палатканы қайтадан қырып тастаймыз ба? Ұйықтай, та бір күн ұйықтаймыз. Кішкен мына жерден алысырақ қояқшы, ну-ка, кеп тұр. Алысырақ, психикас киіп алып. Я, алысырақ қояқшы. Я, я. Бізді жүрмін, жүрмін. Çıtırın mağanda da tutan yok. Sol o bana kişiye degen. Aytıyorum mu sana bir psik kep bizge degen. Tisti bir şey. Sol o. İyi ma bol o basım kumdun içinde. Tak. Buna jer bir salamızı. Azında künçe de talın astın salak bir. İyi bir salak koydum. Buna jer bir bit. Ya ya. Sen de jajig alıp kalma iş var. Ot çağı var. Yok yok. Buna jer bir koydum ağa. Все, жігіттер, мен ұйықтайды сияқты жатық. Ұйқым, ұйқы басып жатыр мен банадан. Все, все, ұйықтай бер. Мәме өз төсегімді манаға анаған беріп кеттім. Или нормально. От жағасыз ба еле? Анау жатып ұйықтай бер жерге. Достар, короче, осымен видеоларымыз аяқталады. Арнамызға тіркеліп кетейік сразу айта соңғы. Короче, тағы да бірге видеолар қаласыңдар өсіп. Давайте не істейміз. Давай еще жалғастырсаймыз. Короче. Мына разыламыз. Ну блан қалам ашуақ мен арнама тіркеліп кетейік кәріпші сізде мен болған соң осы үшеуміз барлық сілтеме описанияда жазылыңдар достар сау болыңдар короче менің каналыма тез тез 40 мың дейлинға 30 мың нұрланға 300 мыңға жеткізсек достар давайте ата-аналарын жақсы өтініп тіркеліңдер достар иә сау болыңдар сау болыңдар